Minestra, ti vedi? Sì, la giri cusì. Questo ti ga da tirar su. La storia del tram. Cari signori, se sa. Speta che se... Vai, dai, vai, continua. Piano, piano, piano. Preparando i bambini della seconda della scuola primaria Santa Chiara Casali. Bravi! Bravissimi!